Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Тахҫан-тахҫан иртнӗ ӗмӗрӗн 32-мӗш ҫулӗнче ҫӗршывра аш-какай сахалтарах пулнӑран кӗҫнерникун пулӑ кунӗ тесе йышӑннӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн тепӗр 44 ҫултан хальхинче пулӑ ӗрчетес тытӑма аталантарас тӗллевпе ҫак ыйту патне ҫӗнӗрен таврӑннӑ. Тухтӑрсем эрнере пӗр хутчен те пулин пулӑ е унран хатӗрленӗ апат ҫиме сӗнеҫҫӗ. Какайпа танлаштарсан вӑл организмра хӑвӑрт ирӗлет, калори текенни те унра сахал. Витаминсемпе тӗрлӗ микроэлементсем вара ҫителӗклех. Ҫав вӑхӑтрах пулӑ пуҫ ҫивӗчлӗхне упрать, юн пусӑмне, холестерин шайне чакарать тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пӗлекенсем. Пирӗн ҫӗршывра ҫулталӑкне апат-ҫимӗҫре вӑтамран 2 миллион ытла тонна пулӑпа тата унран хатӗрленӗ продуктпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑл шутран 30 проценчӗ чикӗ лешӗнчен килет. Тинӗсрен инҫетре вырнаҫнӑ вырӑнсене вара кунта пирӗн республика та кӗрет, чӗрӗ пулӑ сахалтарах ҫитет. Ҫавӑнпа та пулла вырӑнти юханшывра, пӗвере е кӳлӗре тытни пӗлтерӗшлӗ. Чӑн та, тинӗс пулли сывлӑхшӑн усӑллӑрах теҫҫӗ, анчах хамӑр енчисем те пахалӑхӗпе вӗсенчен кая мар. Андрей Зеленовпа Сергей Еротьевӑн ӗҫ кунӗ ирхи шуҫӑмпа пӗрлех пуҫланать. Иккӗшӗ те пӗчӗкренех пулӑ тытма юратакансем ку пирӗншӗн ӗҫ анчах мар, ытларах чун киленӗҫӗ теҫҫӗ. Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑхра вӗсем чылайранпа тӑрӑшаҫҫӗ. Карп, шура амур, ҫӑрттан, сарлака ҫамка ҫитӗнтереҫҫӗ кунта. Андрей Зеленов сӑнанӑ тӑрӑх туянакансем ытларах карпа килӗштереҫҫӗ-мӗн. Зеркальный карп ӗнтӗ мӗншӗн, мӗнрен уйрӑлса тӑрать? Вӑл чешуи сахал. И ҫынсем мӗншӗн юратаҫҫӗ? Теприсем питӗ килӗштерӗҫ. Чешуйне тасатма ҫӑмӑлрах и тутлӑрах та. Сӑмах май, асӑннӑ карп 25 килограмм таран та ҫитӗнме пултарать. Кун валли, паллах, вӑхӑт чылай кирлӗ. Андрей тытнӑ чи пысӑк пулӑ 18 килограмм тайнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пулӑҫӑ Шупашкарта пурӑннӑ. Час-часах Атӑл ҫыранӗ хӗрне вӑлтапа ҫӳренӗ. Хулара пурӑннӑ та Атӑл ҫинче постоянно рыбачить тунӑ. Халь вара яла куҫса илсе пенсине кайса та вот Ҫав хамӑн юратнӑ мӗнне манса каяймасть. Пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑх кунта 36 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл республикӑра ку енӗпе чи пысӑкки шутланнӑ. Совхоз чухне патшалӑх пулӑшса тӑнӑран аван ӗҫленӗ. Ҫулсерен 400 тонна пулӑ ҫӗнтерме вӑй ҫитернӗ. Ун ячӗ-сумӗ вара республика тулашӗнче те ҫӳренӗ. Анчах та пӑтрануллӑ вӑхӑтра ӗҫ чарӑнса ларнӑ. 90-мӗш ҫулта питӗ юхӑна кайнӑ пулнӑ ку хуҫалӑх. Пӗтӗмпех япаласем юрӑхсӑра тухнӑ пулнӑ. Кӳлӗсем тоже юрӑхсӑра тухнӑ пулнӑ. Ӳссе кайнӑ, хӑмӑшсем, хӑвасем ӳссе кайнӑ пулнӑ. Пулӑ ӗрчетме пӑрахнӑ. Вара пирӗн ку хуҫалӑх пирӗн алла куҫсан эпир ӑна пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн майлаштарса ярса пыратпӑр ӗнтӗ халӗ. 2014 ҫулта лав йывӑр пулсан та ӑна вырӑнтан хускатма вӑй ҫитернӗ. Отрасле ҫине тӑрса уралантарас тӗллевпе ҫӑмӑллӑх кредичӗсемпе грантсем илме май килнӗ йывӑрлӑхсенчен хӑраман хастарсен. Сӑмах май, темиҫе ҫул каялла Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви пулӑ ӗрчетессине аталантарас тӗллевпе ятарлӑ программа та йышӑннӑ. Ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ те Куславкка районӗнчи хуҫалӑхра тимлекенсем. Техникӑсене юсаса пыратпӑр, ӗҫлеттеретпӗр. Кивӗ техникӑсене хальлӗхе ҫӗнӗ техника илме хальлӗрех нимле май ҫук-ха. Хуҫалӑха малалла аталантарасшӑн. Кӳлӗсене питӗ нумай халь мелиораци тӑватпӑр, тасататпӑр, хӑмӑшсене ҫӑлатпӑр, хӑвасне касатпӑр, шывсем тултаратпӑр. Ҫӗнӗрен насоссем лартатпӑр. Паян Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ хуҫалӑх пулӑсене 250 гектар ҫинче ӗрчетет. Паллах, ку ӗҫре куллен тупӑш илеймӗн. Шыва вӗтӗ пулӑ янӑ хыҫҫӑн вӑл ҫитӗнессе виҫӗ ҫул кӗтмелле. Ҫапла 60-70 грамм таякан лӗкӗсем виҫӗ ҫултан икӗ килограмм ҫурӑ таран ҫитӗнеҫҫӗ. Кунне хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пулӑсене 11 тоннӑна яхӑн апат ҫитереҫҫӗ. Шывра вырнаҫнӑ ятарлӑ валашкасем вӗсем темиҫе апата перекетлеме пулӑшаҫҫӗ. Ҫаксене вылятнӑ тӑрӑх пулӑ апат вӗсем валли анса пырать. Ӑна, конечно, япӑх юхать. Вӑл пӗртек уҫас пать. Так. Вӗренсе ҫитнӗ ку вырӑнсене яланах ҫакӑнта ҫӳреҫҫӗ. Ытти-ҫитти апат ҫитмен пулсассӑн вӗсем пӗтӗмпе ҫакӑнта пыраҫҫӗ. Паллах, кашни ӗҫӗн хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем. Пулӑ ӗрчетес технологи те хӑйне евӗр. Вӑхӑтра тасатмасан, асӑрхаса тӑмасан кӳлӗсем юшкӑнпа тата ҫӳп-ҫаппа тулаҫҫӗ. Кислород ҫитменрен те пулӑсем вилеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене ҫине тӑрса пӑхса тӑмалла. Пулӑсем валли кислород пултӑр тесе лартрӑмӑр аэраторсене. Эскечӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан. Пулӑшать вӑл шыва кислородпа обогащать тӑвать, хушса пырать шыва. Вот пол вара ол кислород пол пирки апат та ҫиет, апатланать. Пӗр кӳлӗре темиҫе тӗрлӗ пулӑ ӗрчетни те пӗлтерӗшлӗ. Кашни хӑй тӗрлӗ апат ҫиет иккен. Тӗслӗхрен, сарлака ҫамкасем кӳлӗри симӗс курӑкпа ытларах тӑранса пурӑнаҫҫӗ пулсан, шурӑ амур хӑмӑшсене кӑмӑллать. Карпсем вара нимӗн те тиркемеҫҫӗ, мӗн панине пӗтӗмпех ҫиеҫҫӗ. Вӑрӑм тунасене те юратсах тутанаҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта хуҫалӑхра ҫӑрттан та ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем вара карассемпе уланкӑсене ҫинӗрен шыв-шурсене пур вӗт-шакӑртан тасатса тӑраҫҫӗ. Толстолобик вӑл коптить тума питӗ лайӑх. Копченый питӗ хитре пулать. Тутлӑ пулать. Вӑл ҫӑвӑллӑ питӗ пулӑ. Лосось евӗрлӗ темелле ӗнтӗ, хӗрлӗ какай унӑн. Чи паха та усӑллӑ пулӑ, паллах, анчах тытни. Сарлака ҫамкана туянакансем яшка пӗҫерме те ӑшалама юрӑхлишӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак пулӑсенче белок нумай, юн пусӑмне, холестерин шайне те чакараҫҫӗ. Пуҫ мимишӗн те усӑллӑ. Шел, ҫакӑн ҫинчен чылайӑшӗ пӗлмест. 3-4 килограмлӑ тӗтӗмленӗ пулӑсене вара ҫитес ҫул тутанса пӑхма май килӗ. Ку енӗпе халӗ хуҫалӑхра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Коптильнӑй шкафсене халь тоже ремонт тӑвасшӑн-ха. Плансенче пирӗн тепӗр ҫул уже коптить туса сутмалла тӑвасшӑн пулӑсене. Хӗллехи вӑхӑтра ӑҫта тытатӑр? Хӗллехи вӑхӑтра пирӗн ятарласа пирӗн комплекс пур. Унта бассейнсем пирӗн, 46 бассейн. Хӗллехи вӑхӑтра ҫавӑнта пулӑсене куҫаратпӑр кӳлӗсене кӑларса. Унта хӗлӗпе унтан эпир пулӑсене ӑсататпӑр тӗрлӗ хуласене, Шупашкара килсе илеҫҫӗ, пӗтӗм Хусантан та килеҫҫӗ, Йошкар-Олантан та килеҫҫӗ пирӗн патне, пӗтӗм Кировран та килеҫҫӗ, пӗтӗм Раҫҫей хулисенчен килеҫҫӗ пулӑ патне. Ҫапла Куславкка районне пулӑ ҫеҫ мар, ӗлӗкӗсем туянма та ҫӳреҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче хаваспах ҫыран хӗррине канма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ял ҫыннисемшӗн те, аякран килекенсемшӗн те хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта канма та, вӑлтана пӗвене ярса ларма та кӑмӑллӑ. Тӗллевӗсем вара хуҫалӑхӑн пысӑк, ҫулсерен тухӑҫне ӳстерсе пырасшӑн вӗсем. Республикӑра юлашки ҫулсенче тӗпрен илсен пӗчӗк тата вӑтам предприятисем пулӑ ӗрчетсе сутас ҫул ҫине тӑнӑ. Хуҫалӑхсем Куславкка, Пӑрачкав, Улатӑр, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Патшалӑх пулӑшса пырсан, вырӑнти халӑх ӳркенмесен пулӑ ӗрчетес отрасль ура ҫине тӑрассинче иккӗленӳ ҫук. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.